Nunatsinni arnat piffissami nutaanerusumi nammineq piumassuserinngisaminnik naartunaveersaaserneqarsimasut Naalakkersuisunit utoqqatserfigineqarnissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Jeg mener bestemt, der vil komme en undskyldning. Arnanut pisortatigoortumik utoqqatsertoqarnissaa ilimagilluinnarpara. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Aasianni ilinniarnertuunngortut aamma Qanoruup naalernerani takusaqarfigissallutigit. Sapaatip akunnera una Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisiuk. Spiralilersuinerit nutaat pillugit arnanut utoqqatsertoqassaaq. Eqqortumillu utoqqatsertoqassammat nassuiaat aappaagu maajimi piareerneqartussaq utaqqineqaqqaassasoq naligiissitaanermut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip oqaatigaa. Arnat piffissami nutaanerusumi nammineq piumassuserinngisaminnik naartunaveersaaserneqarsimasut naalakkersuisunik utoqqatserfigineqarnissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Jeg mener bestemt, der vil komme en undskyldning. Arnanut pisortatigoortumik utoqqatsertoqarnissaa ilimagilluinnarpara. Maannakkorpiaq utoqqatsertoqassanngilaq. Pissutigalugu arnat qanoq amerlatigisut pineqarnersut, qanga pisimanersut, sumut ataqatigiissumik pisimanersoq suli misissuleruttoratsigu. Siumumiillu Doris J. Jensenip aamma Demokraatinit Anna Wangenheimip tamarmik Inatsisartuni ilaqutariinnut peqqinnissamullu ataatsimiititaliami ilaasortaasut Naalakkersuisut arnanut utoqqatsertariaqarsoraat. Naalakkersuisulli spiralilersuisoqarsimanerani qulaajaaneq maanna ilisimatusartunit arlaannaanut attuumassuteqanngitsunik suliarineqaleruttortoq utaqqeqqaarniarpaat. Nakorsaaneqarfiup kisitsisaatai naapertorlugit suliat nutaanerusut 15-iupput. Sulialli misissorluaqqaarnissaa pingaaruteqartoq naalakkersuisoq isumaqarpoq. Vi har på fornemmelsen i Naalakkersuisut, at den her sag Nakorsaaneqarfiup ilisimasaasa saniatigut allanik takkuttoqarsinnaanissaa eqqarsaatigineqanngitsoorsinnaanngilaq. Taamaammat eqqortunut eqqortumillu utoqqatsernissarput qulakkeerniarlugu nassuiaatit uku aappaagu maajimi piareertussat utaqqeqqaarniarpagut. Qulaajaanermi 1960-imit 1991-imut pisut qulaajarneqarput. Suliallu ilaat 1990-ikkunni pisimapput, suliallu sinneri 2000-ikkunniit 2014-imut pisimallutik. Qulaajarnerillu aappaagu naammassinissaat naatsorsuutigineqarpoq. Angut 77-inik ukiulik umiatsiaq atorlugu Rømiip umiarsualivianiit hashimik 19 kilomik aningaasarpassuarnillu anngiortumik nunatsinnukaasiniarsimasutut pasineqarpoq. Politiit Rømiimi umiarsualivimmi umiatsiami hashi aningaasallu nassaarigaat Syd- og Sønderjyllands Politiit tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarput. Angut pasineqartoq umiatsiamik piginnittuuvoq. Taassuma pasilliutigineqartunut qanoq isummernera politiinit paasissutissiissutigineqanngilaq. Angut killisiorneqareernermi kingorna iperagaasoq politiini inspektørip tullersortaa Carsten Holmuse tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Misissuineq sivikitsoq sukumiisorli ingerlanneqareersoq ippassaq nassaarineqartut naammagisimaarluarpagut, Carsten Holmuse oqarpoq. Disko Linep nunatta kujataani angallassissutissaa nutaaq Faaborg Værftimi Fynimiittumi ullumi atertaartinneqarpoq. Malene Ittuk 113-inik ilaasoqarsinnaasoq sisamanillu inuttaqartussaq erinarsortartumit Julia Berthelsenimit atitaartinneqarpoq. Umiarsuaq innaallagissamik ikummatissamillu ingerlateqarsinnaavoq. Umiarsualiorneq kinguaattuungaatsiarsimavoq, siornami piareersimasussatut pilersaarutaasimagaluarpoq. Malene Ittuk 38 meterisut takitigivoq, Disko Linellu umiarsuaataani maannamut anginerpaajulluni. Malene Ittuk Qaqortumi mittarfittaasap atulernissaata tungaanut kujataani angallassinissaa pilersaarutaavoq. Sulili oqartussanit akuersissutit utaqqineqartut Disko Linemit ilisimatitsipput. Arnarlunniarneq aqutsiveqarfimmi uani tassa 1PP-mi pisassiissutit nungulermata arfininngorneq juunip 15-ianni nalunaaqutaq 23.59 unissaaq. Taamatullu tunisineq kingulleq taamaalinerani unitsinneqassalluni aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut nalunaarumminni taama allapput. Kommune Kujallermi akileraarutit aanut qaammatini pingasuni akilinngitsuukkat 40 millionit koruunit sumut atorneqarsimanersut suli nassuiarneqanngilaq. Aningaasarpassuummata Kujallermi Demokraatit paasitinneqarluarusupput kinguneqartitsisoqarnissaalu piumasaraat. Kommunip akileraarutinut aanut qaammatini pingasuni akiliinngitsuugai 40 millioner koruunit sumut pisimanersut sumullu atorneqarsimanersut pillugu kommunalbestyrelsimi Demokraatit suli paasitinneqarnatik misigisimagamik nassuiaanneqarusupput. Kissaatiginikuuarput uagut aningaasat aamma amerlatigitillugit aasarpallaartinnagu nassuiaalluarneqassasugut aningaasat taakku sumut pisimanersut. Taamaattorli ajoraluartumik ataatsimiinnitsinni tamanna tamakkiisumik akissutissarsinngilarput. Taakkua saqqummiissatta. Kommune Kujallermi aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliaq ippassaani ataatsimiimmat 40 millionit koruunit sumut pisimanersut pillugit sukumiisumik nassuiaanneqarnissartik qanoq atorneqarsimanersumik Demokraatit naatsorsuutigisimagaluarpaat. Taamaattoqanngimmat kinguneqartitsinissamik piumasaqarput. Taamatut inissisimaneq ajuusaarnartorujussuuvoq. Taamatuttaarlu aamma oqariartuutigivarput kinguneqartitsisariaqartoqassasoq. Tujorminartorujussuuvoq. Kommune Kujallermi Demokraatit Inuit Ataqatigiillu suleqatigiipput qanoq kinguneqartitsisoqassanersoq Margrethe Thorup Andersenip maanna oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Maannamut oqaatigisinnaanngilara taamaattorli ataatsimeeqqinnissarput qilanaarisorujussuuarput aammalu kissaatigisimavarput qinikkat taamatuttaarlu aamma inuit sulisullumi ersarissumik killiffitsinnik oqariartorfigineqassasut. Immikkut ittumik ataatsimiinnitsinni tamanna assiliaq piviusoq tamakkiisorluunniit ersersinneqannginnami. Demokraatit isornartorsiuinerat Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep oqaaseqarfigerusunngilai. Demokraatit suleqatigigatsigit isumaqatigiisseqarfiginikuullugit tusagassiortut aqqutigalugit oqaloqatigerusunngilakka. Pissutissaqarnerarporlu. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq matoqqasuuvoq. Aamma taamaammat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami kina qanoq oqarsimanersoq oqaluttuarisinnaanngilara. Kommune Kujallermi aningaasaqarnikkut inissisimaneq pillugu Stine Egede kommunip nittartagaa aqqutigalugu ippassaq nalunaaruteqarami 40 millionit koruunit pillugit aamma nassuiaateqanngilaq. Inunnik Isumaginnittoqarfimmi naatsorsuutigisamiit aningaasanik atuisoqarnerunera kommunillu inissiaatileqatigiiffiata Kujallermi illuutit atoqunnaarsinneqarneranni aningaasat akilerneqarnerat kommunip aningaasaqarneranut eqquinerlussimasut nassuiaatigineqarpoq. Massakkut saqqummiunneqartut saniatigut saqqummiissassaqanngilanga aamma kommunalbestyrelsip ataatsimeereerpat paasissutissat ersarissut saqqummiunneqarumaarput. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq juunip 26-ani kommunalbestyrelsilu juunip 27-ani immikkut ataatsimiilerpata ersarissumik paasitinneqassalluni Margrethe Thorup Andersenip suli neriuutigaa. Inuiaqatigiinnut taamatuttaarlu aamma innuttaasunut oqariartuutigineqarniassammat aningaasat sumut pisimanersut. Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede kommunip aningaasaqarnera pillugu innuttaasunik ataatsimiititsissamaarpoq. Nanortalimmi juulip aallaqqaataani aqaguani Narsami kiisalu Qaqortumi juulip pingajuani innuttaasunik ataatsimiititsissalluni. Naalagaaffiit G7-imi ilaasortaasut siuttui Italiami ataatsimeersuarput. Siuttullu ataatsimeersuarnerminni Ukrainep aningaasatigut ikiorneqarnissaa pillugu iliuusissanik aalajangiipput. President Zelensky and I have just now signed Ruslandip nunani killernit dollarsit 300 milliardit uninngasuutitaannit erniat Ukrainemut ingerlatinneqassasut nunani G7-imi ilaasortaasut isumaqatigiissutigaat. Ukrainemut aningaasat atukkiunneqartunut 50 milliarder dollarsinut aningaasat qulakkeerinnissutaassapput. Aningaasat Ukrainemut atukkiunneqartut koruuninngorlugit 347 milliardiupput. Aningaasat pineqartut Ukrainep sakkutooqarneranut missingersuutinut tapitut aserortikkanik aaqqissuusseqqinnernut inunnullu ikiuiniarnermut allanullu atorneqassapput. G7-imi nunat ilaasortaasut tassaapput USA, Canada, Japan, Tyskland, Frankrig, Italia tuluillu nunaat. Ruslandip USA-mi Europamilu aningaasaliissutaanit uninngatinneqartunit dollarsinik 300 milliardinik erniaritinneqartunit pilersaarutit malillugit atukkiunneqartut utertinneqartussaapput. Страны Запада заморозили часть российских Russit naalakkersuisuisa kamaatigaat USA-p Europallu 300 milliard dollarsinit erniaritinneqartut iluanaarutiginiarmassuk. Ruslandip Ukrainemik 2022-mi februarimi saassussereersorlu EU-p USA-llu aningaasat uninngatilerpaat. Rusland akiniaaniarluni siorasaarivoq. Suliffeqarfiit nunanit kitaaneersunit pigineqartut suli Ruslandimiittut arsaarinnissutigineqarsinnaanerat Ruslandimit ilimasaarutigineqarpoq. Maanna avannarparteriarutta. Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfik ilinniarnertuunngortunut ippassaq allagartartaartitsimmat najuuppugut. Avannaata Ilinniarnertuunngorniarfiani allagartartaartitsisoqarmat ilinniartunngortut 49 allagartartaarput. Taakkulu akornanni misiliummik GUXB-tut taallugu ingerlanneqartumiit ilinniarnertuunngorniat pingasut aamma allagartartaaqataapput. Taakku ilagaat Edvard Sandgreen GUXB-erluni ilinniarnertuunngortoq. Isertaarluni qanorpa? Nuannerpoq. Taava aas nuannertorujuuvoq. Avannaata Ilinniarnertuunngorniarfiani rektorip allagartartaartut nuannaarutigai. Nuannaarutigisorujussuuara, angusarissaartorpassuarnik atuartunik naammassisoqarpoq. Soorunami ilarpassuaqarpoq aamma angusaat naammaannartut. Taavalu killinganiittut. Nalinginnaasumik agguaqatigiissillugu ilinniarnertuunngorniarlutik aallartittartut affaasa missaat ilinniakkaminnik naammassinnillutik allagartartaartartut rektorip nassuiaatigaa. Unamminartarpoq ukiup ingerlanerani atuarunnaartut taakku amerlasarmata. Taavalu aamma inuiaqatigiinni meeqqiorneq annikillinikuugami. Ukioqatigiit taakku ikilinikuupput inuusuttut. Taamaattumik aamma naammassisartunut sunniuteqarpoq. Ilinniarnerminnik taamaatitsiinnartartut ikilisarniarlugit GUXB misiliutitut 2020-mi Avannaata Ilinniarnertuunngorniarfiani aallartinneqarpoq. GUXB-p nalinginnaasumik ilinniarnertuunngorniarnermit allaanerussutigaa ilinnialernermi ukiup siulliup iluani sammivisorleq ingerlaffigissanerlugu toqqaasoqartussaanngimmat aammalu ilinniagassatigut kinguussaannginnissaq pinngitsoortinniarlugu ilinniagasserisarneq skemamut ilanngunneqarnikuulluni. Taamaakkaluartoq Dorthea Siegstad Munk nassuiaavoq GUXB-ertut ilaat allatuulli aamma unitsitsiinnartartut. 2021-mi GUXB-mi klassi kingulleq aallartimmat aallartittuni 18-iusuni aamma ilinniarnermik unitsitsiinnartoqarpoq. Maannakkut allagartartaartut pingasuinnaallutik. Tamanna pillugu Dorthea Siegstad Munk ima oqarpoq. Amerlanerusinnaattuaannarput. Amerlanerusut naammassisikkaanni ilinniarnertuunngorlugit tillugit nuannertuaannassooq. Ilinniarnertuunngortoq Edvard Sandgreen uterfigeqqeriarutsigu. Allagartartaarneq suna patsisaanerpaava tassami angusinernut? Qanoq. Ullaakkut makillunilu atuartartaarneq malinnaalluni takkussinnaanera tassa naammassisinnaavara. Sunami unammillernaarnerpaava aamma tassami? Oqaatsit, qallunaatut taavalu fagit assigiinngitsut. Aappi oqaatsit qanoq Qallunaatut siullermik aallartinnermi nalunaraluarpoq kisianni massakkut 3.G-nngorluni qallunaannginneriaasullu ilinniartitsisut ilikkarnartorujuuvoq. Ilinniarnertuunngortut tamaasa maanngaanniit pilluaqquagut. Qanorooq naanialissavarput silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. KNR TV-kkut tallimanngornermi aliikkutassiaq aqqusaaq pisarneq malillugu unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarsinnaavat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.